Naimbag amalem kada tayo amin. Mabalin ag request apo. Agisam tayo mampaymot. Tasyak ka makais isang makatalaga tatay pay lang. Tano, kita nyo di programa apo. Sigurado nga agtaka kayo. Napay nga babae tatati ag sa Saudi to isang wanan nyo. Tati program, tinakay kabel ijay, kat ni Apo Rufo. Ni awan babawin apo ano bumabati views mo. Kati kinagpaiswanan na, may bagak nga daytoy panagtakder ko dito iket. Nga panagiburay, ket may sa kadagiti makunakman nga pasamak. Tibiyag ko nga unexpected. Ambush when no panangirurumang. Tay di April 5, kas may sa nga mangisursuro ti pagadalan nga nangrugi manenti panag face to face. Ket amok dagijay naganak uray dagito estudyante ket nabannog, di ba? Ket gapu garuta nabannog nakkunak maturog nakuma. Yung apay met nga napanunot kinti mapan makimarites ayan da antik nga nining. Diag sang sangit tatay. Ket gas gayam ti bertud ti chismis. Ta mariing amin nga panaturog mo. Ket ti di mabayag, imayan jay balay da antik habang agtutungtong kami. Imay jay BPC President mi, yan tinga Linda. Nga umay na ibaga nga dati meeting da antik. Dito'y kumbento ta isunagaro ti may sanga mangiburay ti 7 last words. Ket di na sa una di jayon inawis nan timalyaw kanyak. Kadwam ton kunana. Jak malagip ti mismo nga naibagak. Ngem ti naibagak sakit baketen. Kaya na atan. Amuna met siguro jay kumbento. Jay matla ang likod ti simbaan. Ket di Domingo pay mat nga umay makimismisa. Sa kuna jay panunot ko, hamot siguro nga tumaray when no magna jay kumbento nga pumanaw. Ngem ti ending na po, uray no kas jay ti naibagak, ket simurotak matlaeng. Simurotak. Ket di simangput kami dito'y kumbento, nagtugtugaw nakpaylaan ta narigat mo ti mapan makimiting ijay nga hanak mo't nga parte ti programa. So nga nagtugtugawak nakimarites mo't ni JR Kanyak. So nga adakat katungtong ko. Kat awampay lang ti 5 minutes nga nagtugaw kami. Ay siyak lang gayam. Di nagtugawak dito irwar, kat mangag kung ako na ni Apo Rufo, nga mangantayon sakbay tayo nga agtrabaho. Ag dinner da kanon. Ket hanak ko mga sumrek, nanganak maten, sakbay kami nga imay ditoy. Ngem idinawis nak ni antik, gapoy tibain, simrekak. Ket timo na nga nakitak apo, jay lamisaan. Jay lamisaan gamin apo, no umunag kayo, di ba dalong table ijay. Agsasaro no jay makan. Ket kunak jay panunot ko, kasto gayam na agpa-meeting ni Apo Rufo. Ada pa buffet na. Di ba gamin no mapang kayo mat amok nga mapantay amin makipunpunsyon. Amo yung matitsura ti buffet. Adi jay amin nga makanan agala kailaan. Kat kas jay garod. To cut the story short, nalpas ti panangandan. Kat mangrugimet tan ti meeting. Nagpakadaak no mabalinak makisitin. Awam mati katungtong ko jayrwar. Apay saan ka nga giburay? Kuna ni Apo kanyak, kat kunak mat, haan Apo. Idikwan, nagbilangin, binilang na dagijay kakadwana jay ayanti table. Apay nga inam matlaang ti adda ditoy, sino jay maysa, alahan nagayam ammo. Kat idikwan ko na nadagijay kakadwak, si kayo Apo jay maudi nga balikas.
Ket kunanamat ni Apo nga, naumad a kanya kon, sa balimet idikwan, nakita nak, timmalyaw. Sikan maestra, kumpleton, kunanamat ten, Apo. Kunakmat nga nalpasa kon, Apo, idi time ni Apo Chucks, nagiburay nakmatlaan. Kakuna naman ni Apo Rufo, kat time ni Apo Chucks DJ, sa balimat tata. Us-usto talaga DJ pagsasauti Tagalog anya. Nga kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Ako rin, ayaw ko po rin mag-share. Makipinapilitak na kuma, nga saan ko na, amok nga nagrigat timang paay. So nga, when latan, Apo, kunak. Kat, that time, jak amunuan niya ti marikrik na, di dadya nga oras nga panang ambush ni Apo Rufo kanyak. Agkat katawan nak nga gis-isem, ngem, jay duwa, nga saba, nga kinang ko, nga nagapo, jay long table, kat agigin no bat damatan jay tiyang ko. Kastoy gayam, ti sukat na di jay duwa, nga saba, nga kinang ko, kendo, may sanga mineral water nga ininom ko. Ket idi imbaga na nga syakgarod ti may sanga giburay. Ket kinitak nga dagos jay pagiburayak. Ket ti balikas na Apo ket daytoy. Kadagiti imam iyawat kutoy kararwak. Ti kinagpayso na po, jak amo ti aramidek. San kon nga mapagsusurot ti addan ti panunot ko. Tanya nga rudket makunak nga unexpected. Kalalo manen nga mariribukan na, tay di mangrugin nga mangibaga ti kapanunutan dagiti kakadwak. May sada gibagan, ket ne, kas mangagyumot pang MMK, dagi jaya mangmangag ko. Ket to top it all, Apo, kasunong ata nga may kakmat ti justice, dajay sinukatak nga mangiburay, ket may sapay garod nga YouTube sensation nga with million views. Amok nga ado ti mangururay ti panagistorya na met. Ket kunak ti bagik, anyamet nga ta kanyak, anyamet nga ta ti mabaling ko nga iburay. Ket at that time, Apo, agdengdengegap, ngem mariribukanak. Ket every time nga mariribukanak, ket agsublinak, ijay last word, nga na-point kanyak, kunana, Ama, kadagita imam iyawat putoy kararwak. Ket nalpasan ti umuna abalikas. Agsublinak tumanen, ijay last word ni Apo Jesus. Ama, kadagita imam iyawat putoy kararwak. Nalpas ti may kadwa, may katlo, may kapat, may kalima, may kainem nga balikas. Ngem awan latta ti mapanunot ko. Nga kasla amin nga inadal ko ket awan serbina. Jay communication skills nga da kanyak ket saan ko nga may apply. Ket no kuma may kanak kuma di jay nga kanito iti score, ti score ko kumakat 0. Nga magsublinak latta jay maudi nga balikas. Kadagiti imam iyawat kutoy kararwak. Ket sakbay nga ibaga ni Apo Rufo garod ti maudi a balikas, isumati pa nagkararag ko, inside and way. Ama, kadagita imam, iyawat kutoy kararwak. Ket awanen sa bali nga napanunot ko, nga naibaga, diagdamagan ni Apo. Si kamet, anyamet ti kapanunutam. Ket kinunak nga makakatkatawa, nga, ano ba yun, yung nagkakamot ng ulo. Awanen mapanunot ko, Apo, no di daytoy sitwasyon ko tatanga unexpected. Nakakatkatawa nga sitwasyon, imay lang nakisitin, ngem tata agiburayak maten. Kinay kanak lang ti sumagmamano, nga oras nga panag-reflect. Kat dagi jay kakadwak, naitad aminen before, da nga nag-meeting. When mayat dayta.
kunamat ni Apo Rufo. Ket at that very moment, na-realize ko nga hang ko mapupuutan nga bayat ti panakariribok ti riknak ken panunot ken haan nga panagsusurot nga aramiden ket agkarkararagak metten every time nga agsubliak ijay maudi nga balikas. Nga kunana, Ama, kadagita imam, iyawat ko to'y kararwak. Ket slowly, little by little, God was there helping me. God was there to guide me. Para kanya, daytoy nga pasamak is a reflection itself. Nga dagiti gundaway nga dumteng kanyak. The unexpected nga pasamak. Dagiti gundaway nga walang-wala ako. Numazero nak, ititunggal ka nito nga marigrigatan nak, mariribukan nak, mayaw-awan nak. Ket agsubliak kenyan na, nga kunak, Apo, sikati makaamon, iyawat ko, to'y riknak, to'y pasamak tibiyag ko. And God never fails to answer me in His most silent ways, and even in ways that are also unexpected. Amok nga adupay tipadas kunto nga makunak nga unexpected. Jay feeling ko kat walang-wala, mazero, nga haang kunto amo ti aramidek, ken pan nakaburibor, ngem amok nga amin dagitoy kat ma-overcome ko. No si pupusak ngagkararag, Ama, kadagita imam, iyawat ko to'y kararwak.